Uy. Uy, aquí, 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 aquí. Escucha. Está arriba. ¿Quién anda ahí? Ven. Ven, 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 corre. ¡Ey, espérate, espérate! Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Mi nombre es Michelle. Y Alberto, amigos. Y nosotros somos Desgastando la Suela. Amigos, el día de hoy venimos a una nueva exploración en la cual nos encontramos en un lugar en donde ya habíamos venido anteriormente. De hecho, habíamos hecho un en vivo. En este lugar nos encontramos bastantes ruidos. Aparte que igual, tanto ustedes como nosotros alcanzamos a ver a una persona pues por aquí que andaba pues deambulando. Quisimos venir a buscarlo, le hablamos y pues jamás nos hicieron caso ni tampoco lo encontramos. Entonces pues sí se nos hizo pues muy raro, muy impactante el saber que pues qué era eso. Y ahorita regresamos ya como, ¿qué eran? ¿Las 12? Sí, exactamente. Las 12 de la noche, entonces pues bueno, vamos a ver qué tal nos va esta noche. ¿Cómo te sientes, Alberto? Pues, Michelle, tú sabes que el horario es el que hace que aterre más, que esto se vuelva un poco más tétrico. La verdad es que sí nos pone nerviosos, familia, como siempre, ¿no? En una nueva exploración, porque no sabemos qué va a pasar. Pero pues bueno, vamos a descubrirlo en estos momentos. Recuerden que este video es totalmente nuevo, familia. Estamos ya empezando a subir videos totalmente nuevos para que pues contemos con todo su apoyo, ¿no, Michelle? Y pues bueno, familia, este video es nuevo. Anteriormente habíamos estado subiendo pues videos que ya teníamos arriba en el canal. Ahorita pues bueno, este video es totalmente nuevo. Ayúdenme a compartirlo, igual comentando que el video es totalmente nuevo, es reciente y pues bueno, se los agradecería bastante. Y pues bueno, yo creo que ahora sí vamos a comenzar. Comenzamos. Recuerden que por la temporada, familia, pues en varios lugares, varios pueblos hay ferias. Entonces pues es imposible, ¿no? Parar la música. Bueno, los ruidos o música de lo que haya alrededor. ¿Qué fue eso?
está escuchando. Como que me quedé parado por lo mismo de... Ese día que venimos no se escucharon los perros, ¿o sí? No. Y ahorita sí. Como que se alarmaron. Ajá. ¿O será por el reflector? Sí, hacer la luz. La luz los alarma. Estamos de suerte porque tampoco está lloviendo. No, es que el día que hicimos el en vivo estaba... No, estaba... Cohetes. Son cohetes, ¿no? Inventen, ¿será que nosotros ya quedamos traumados? Yo creo que sí, oye. Es que el micrófono se me cayó. Pues a ver. Vamos a darle. ¿Escuchaste? Se escuchó ruido por acá adentro, ¿no? Ajá. ¿Es un animal? No sé, oye. Mira. Se ven como cuevitas, ¿no? Pues te digo que aquí ves que mencionaban que habían duendes. Uy.
escucha muy cerca el carro, ¿no? ¿Escuchas? Apaga tu lámpara. A ver, familia, es que escucho por aquí algo. Escucha como un carro. ¿Qué pasó? Escucha muy cerca el carro. Continuamos, familia. ¿Qué fue eso? No sé. Escucharon como gritos, ¿no? Qué horrible, ¿verdad? Ajá. Escucharon como gritos, familia.
Mira. ¿Otro hueso? Ajá. A ver. Sí. ¿Cómo? Otro hoyo. Como pequeñas cuevitas, ¿no? Sí, de hecho, allá atrás también vi algunas. Estaban en el suelo. Mira, que hay otra. Escucha como si cayera agua. Ujú. ¿Escuchaste eso? Escuchó al fondo, ¿no? Sí, ¿no? Creo que sí. Como un lamento, Michelle. Ven, ven. Para firme, enfrente. Desde que llegamos como que el silencio, ¿no, Michelle? Como que se siente muy... Uy. Uy. ¿Dónde fue? Claro.
Sí. Se escuchó cerca, ¿eh? Sí, muy cerca de nosotros. Escucha. ¿Escuchas? Sí. Uy. No sé, pero siento como si algo me estuviera observando. Sí se siente... Ay, no sé, pero sí me está dando cosa, ¿eh? Ay, Dios mío. Algo se ve allá. ¿Mandé? Algo se ve allá. ¿Dónde? Allá acaba de pasar. ¿Dónde? Alberto. Ay, Dios mío. Algo se ve allá. ¿Mandé? Algo se ve allá. ¿Dónde? Allá acaba de pasar. ¿Dónde? Alberto. No inventes. ¿Viste algo? Sí. Yo, Dios mío. o sea, yo roté la cámara, pero no alcancé a ver. ¿Pero dónde, Michelle? O sea, estoy apuntando a todos lados. O sea, Estaba aquí veme algo lo que enfrente. tengo. ¿Y dónde? Fue por aquí en este Aquí camino. no hay nada, aquí solo es una barranca. ¿Ya viste? Te lo juro que yo lo vi. ¿Pero qué viste? Otra vez alguien de negro. Disculpa, ¿hay alguien ahí? ¿Estás segura que viste bien? Sí, Alberto, te lo juro que sí. Era alguien, Alberto. Sí, volteé la cámara, pero... O sea, sí te vi que tú estabas observando hacia enfrente. Pero si yo no volteé a ver. Es que yo pensé que era el reflejo del reflector. Pero no, porque se vio cómo se iba moviendo. Pero, pues ya viste que no hay nada aquí. O sea, quiero decirte que la vez que hicimos el en vivo aquí, desde la parte de arriba se escuchaban cosas, ¿te acuerdas? Arriba sí se escuchaban ruidos, voces. Ándale.
Uy, se ve impresionante, la verdad es que toda la estructura del lugar pero está muy aterrador. No, está muy fea. Es que por más que ando buscando, te lo juro. No inventes, te lo juro que me quedé así como paralizada, en serio. Pues es que no se ve nada, o sea, aquí es barranca. No sé, en serio, no sé. Me impactó demasiado. ¿Pero qué viste? Me impactó demasiado. ¿Pero qué viste? Pues es que ves que aquí el alma de la persona nos cuentan que un leñador es quien se hace presente, Michelle. ¿Escuchas? ¿Escuchas? Se escuchó por allá abajo. La verdad es que no sé qué hay acá arriba. No, pues te acuerdas que ya habíamos venido hasta acá, pero todo es un camino que no sabemos hasta dónde nos lleva. ¿Qué es eso? No sé. Ah, es un tronco. Uy, ¿escuchaste? Fue aquí abajo. Sí, está barranca. Uy, aquí atrás. Aquí atrás. Aquí atrás. Uy, aquí. Uy, aquí. No te pases. Escucha. Está arriba. ¿Quién anda ahí? Escucha. Está arriba. ¿Quién anda ahí?
están quejando. ¿Escuchas? Uy, aquí abajo, aquí abajo, aquí abajo. Uy, aquí abajo, aquí abajo, aquí abajo. Sí, sí, no le Hay algo aquí abajo, Alberto. Sí. No, Michelle, hay algo aquí. ¿Qué pasó, Michelle? No me iba a Vamos. caer. Cuidado. Es que como está resbaloso Cuidado, sentí nada más que me empujaste. Uy. Escucha. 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 Escuchan gritos. Sí, oye. ¿Pero de dónde? No sé. Pero escuchan gritos. No sé. Alguien está hablando, Alberto. Sí, Michelle. Alguien está hablando. Pero es que yo escucho que es por las barrancas. Bueno, por la barranca. Pero sí me está dando. No sé, ¿sabes? Hasta me está doliendo la cabeza. Sí, a mí igual. Ay, no sabes, ¿sabes algo? Pero sí me estresa bastante. Lo que se ve, lo que se escucha.
Pues realmente hay veces, familia, que nos estresa, o sea, estar aquí. Sentimos que nos están siguiendo. O sea, como ahorita ves que te digo que me siento como observado. Siento que algo me está siguiendo. Pero no sé, pues es que no hay nada, Alberto. Solamente estamos aquí tú y yo. Se escuchan ruidos, pero no, no logro ver nada. Más que hace rato, pero dices tú que no lo viste. No. ¿Escuchas? Sí, se escucha como si Como si estuvieran cortando algo. escucha. Es aquí, Michelle. Por aquí arriba se escucha. ¿Quién anda ahí? Escucha. Otra vez, otra vez. No traías mucho, ¿no? ¡Uy! Ah, no inventes. ¡Uy! Ah, no inventes. Algo pegó fuerte. Aquí. ¿En dónde fue? ¿Fue en el árbol? En este árbol, no sé. No sé, no tengo idea. ¡Oh! Otra vez, cuidado, cuidado. No inventes. Ah, no manches, hasta me hizo brincar. ¿Dónde fue? No sé. No inventes, Michelle. Alguien anda aquí. ¡Ay! Quítate, ten cuidado, quítate de ahí. Escuché muy fuerte aquí, Michelle. ¿No será hasta arriba? Ah, pero hasta arriba, ¿por qué? No se ve nada, Alberto. Absolutamente nada.
que es bien raro. Te lo juro que... Ven. Ven, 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 corre. ¡Ey, espérate, espérate! No inventes, Alberto. ¿Qué onda aquí? Era alguien que venía hacia nosotros y cuando volteé con la lámpara, se echó a correr. Ven, ven. ¿En serio? Te lo juro. Se me fue la voz. No inventes. No te pases, Alberto. Dios mío. Ya se está poniendo bien cañón. Te lo dije que había alguien aquí. Ay, Dios. Pues alguien o un ser, Michelle. Un espíritu. Escucha. A ver, agarra esto, yo sé. Se quedó Cuidado, sin cuidado, pila. cuidado, cuidado. Sí, Michelle, se quedó sin pila. Ah, pero ¿por qué me está pasando esto? Vean, familia. Ay, no, y justamente ahorita. No, esto se quedó sin pila. O que se haya movido la pila. No. No, porque todo lo tenía bien cargado, Michelle. Dame el reflector. No mentes. Ay, Dios mío. No sé ¿Y si la energía provocó esto? Sí, es lo que yo también estoy pensando. Si esa energía provocó todo esto. Vamos a acercarnos a nuestro. Ay, Virgen Santísima. Ay, Dios mío, Dios mío, Dios mío. No mentes, sí. Nos están vigilando, nos están siguiendo, Alberto. Ya viene la luz hacia enfrente. La luz enfrente. Aquí atrás, con la lámpara. Tú camina con cuidado. Disculpen, familia, es que, miren, no les miento, vengo agarrando esto con la mano porque se nos acabó la pila. Por más que lo quise prender, ya no pude. Se me hace muy extraño, Michelle, ¿eh? Muy raro, Alberto. No estar esta hora aquí en el bosque está. No, y cañón. lo raro es que, ¿cómo se pudo haber acabado si siempre que salimos en serio, familia, cargamos bien todo, tanto el reflector, el estabilizador, los celulares, todo para que no nos pase precisamente esto? Y fue en serio demasiado raro. Está cañón.
Ay, no, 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 sí estuvo muy intenso. Se los juro que allá dentro de ese bosque, en serio que hay algo muy raro, algo esconde ese lugar. No sé, hay un alma ahí en pena que no descansa en paz. ¿Cómo te sentiste, Alberto? Pues, muy nervioso, Michelle. La verdad es que, como dices, hay un alma que no descansa en paz. Y sí estuvo muy, muy tétrica esta exploración, ¿eh? Sí, familia, la verdad es que estuvo muy raro, pero yo creo que sería bueno regresar otra vez, ¿no? Sí, Investigar bien qué es lo que sucede ahí. claro que sí, Michelle. Pues bueno, familia, nos vemos en un próximo video.